Aningparpan nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke ningkan arjon angbong 31 abhomkuru arni lo. Lapen pini ke ilitum angbong pen karlitang atum aphan kachemathadam arni lo. Ilitum monit atum emahang thek lapen ahut nanglelo tangte ilitum pirthe che-osi arnam arni akengri atheke ha sining dam. Non ilitum amondoli atheke Catholic amondoli lapusonsi kekroi. Mondoli paro thom do. Ero ke ladak ilitum pirthe kedobom kerengbomlang atum amondoli, lapen ilitum ke dak pirthe pen ha sining kedam atum lo. Ilitum dak pirthe athak ke ason ason akesung chetong, ason ason asat kelang chetong, lasi ilitum ke bor-i ponbom, kirsan ponbomsi chepeme pon nangji, chepechok pon nangji. Jo lapuson, lasi ilitum amondoli aphan ke kachesong amondoli pusi ilitum kehang. Ilitum angbong pen karlitang atum, ake-ong atum ke ha arnam akengri si dodun longlo, thakdun longlo. Lasi alanglitum ke sining rengme rengdok alongsi kedo longlo apot, alanglitum ke arnam adak atur angbongsi kedolo. Lasi alanglitum ke kehaitang amondoli pusi ilitum kipu. Non eson amondoli dolang, lake ilitum angbong pen karlitang atum. Ajahak atum ke dak pirthe dotik alanglitum kopine, konatne keletdet do. Jo lapusonsi alanglitum ke ha arnam akengri sining rengme rengdok along ke damphit nodaklo. Lapusonsi alanglitum asonson aphan ke kapangthir ame alongsi kapedo. Hadaksi alanglitum akarjong aphan kapangthirthu akam keklem. Laheihei akarjong atum ke pudamlo tangte alanglitum ke kesung kelak kachechak nanglang amondoli lo. Jo lapusonsi ilitum Catholic amondoli aro arim kethom do. Dak pirthe amondoli, ha sining amondoli, lapen ha kapangthir ame kedo amondoli. La ilitum amondoli ro thom ta ilitum kachepho seroi do. Lasi ilitum cherap me, cheto me, cheto long, cherap long, cheto un, cherap un. Lasi pini arni ke la ha sining kali tangte ha kapangthir ame kedamtang atum, atheke kithitang atum aphan kachikomodam arni lo, kamathadam arni lo. Lasi don atum, ilitum angbong pen kithitang atum doji. Ilitum methang methang ahem arit along pen, ilitum arong arup along pen, ilitum ahamphang along pen ke-ongdung atum ke karlitang atum dolo. Lasi lahei atum aphan pini ilitum ning do-an pen arnam ardom pilonang. La kadokave alam ilitum kamatha thek pemeji aphan mondoli pen pini arni aphan Bible kaporhi angdeng ekangvaipi do. Ason ason Bible kaporhi angdeng ekejongpi do. Neli ke laheihei angdeng si ke-endam. Lasi aphrangsi akaporhi aphan ke neli kethek kere akitap pensi ke-endam, angdengpi 3, angdengso 1 pen 9 an. Labangso angkung along ilitum aphan lapuson alamsi ekapeklang. Ahokpet akarjong atum arnam aridengsi do. Alanglitum bangjok atum asonsi thilo. Bonseta alanglitum nahokdetde, virdetde, alanglitum arnam aridengsi do. Ladak pirthe dotik ahut ilitum le ason ason akesung kachetongtong kali tangte, hi-i asat kelang kepho asonsi ilitum aphrang pirthe kedo atum pini arni ke alanglitum thi-etlo. Hala heihei atum ta lasonsi kesung chetonglo, hi-i asat kelang chetonglo. Bonta la kadokave asat kelang punon, kesung kelak kepho punon, laheihei ke ilitum aphan nangkapherangji pu aphan pusi kethek kere akitap ilitum aphan nangkethan. Ser aphan ta ingsir nangkok. Lasonlo. Ilitum ta sining kedodun meji aphan arnam e-ingsirdet. Lasi pirthe dotik ke ilitum ason ason akesung le pho seta chechak chepaningding nangpo. Lapen hi-i asat kelang do pulo tangte hi-i asat kelang kachepehaidetji aphan ilitum arnam akerap, arni akerap chohang nangpo, arnam akerap pen ilitum hi-i atum pen chesong nangpo. Don atum, arnam ilitum kereng-etlang atum aphan punon, kethitang atum aphan punon, alangli tingnene, alangli chinghon, lapen aning chebi-e. Lapusonsi aphrangsi akitap, atheke kethek kere akitap ilitum aphan nangkethan. Hini akaporhi abangke kapeklang akitap, atheke Bible apharchap akethepi along, ha kejutsi akitap along, angdengpi 21, angdengso 1 pen 7 alamsi neli ke-endam. Lapen labangso angkung along ke sining kimi, pirthe kimi alamsi ilitum aphan nangkethan. Aphrang asining, lapen aphrang apirthe ke virdetlo, ruhuplo, jutkoklo. Alar sining kimi, pirthe kimi nangdothulo. Jo lapuson. La angdengpi 21, angdengso 5 along lapusonsi kipu ho, langtha, ne kadokave ason ta pimithulo pu. Kadokave ason ta pimithulo. Pirthe kimi, sining kimi, angton pimithulo. Lapusonsi ilitum monit atum ta kai kimi, chethe kimi rengdun longlo. Ba rengdun longpo. Jo laso alamsi Bible kangthir ilitum aphan nangkethan. Anke la kadokave akam keklem abang, pirthe kapimithu, sining kapimithu, ilitum monit atum aphan ta nangkethipthumi abang ke hak kecheng ta kedo, hak kejut ta kedo, kai ke kedover abang, Alpha lapen Omega, Arnam si keklem. Jo lapuson don atum. Lasi ilitum kadokave ta Arnam asomar lo, Arnam asomar man longlo, Arnam along dodun longpo pule ilitum ning chethe lonang, lapen lapuson ning kachethe kedo pen le arni arni ilitum ekai chepejang lonang. Bonta la kadokave alam angbong eson ning chebidam tu. Alam ke sodak. Lalo, kahingno dak atum an aphan ke me ahirang jok-etji pu. Kemesen atum ke arnam along dodun longpo. Bonta kahingno dak atum abang aphan ke me hirang arlo jok-etji. Don atum, komatsi me hirang along kedam kangtung abang kedo ma? Avedet nangji. Ilitum kadokave ta arnam asomar lo. Bang Hemphu Jisu Christ amethang avi koplo, kechipidet pen, avi aphik nangkachipibupi pensi ilitum aphan jokroi jokvan evanpilo. Lasi ilitum arnam asomar a-ot adur chipedosi ilitum sining si dodun nangji. Sining helo ilitum ahem binong, norokot kali. Anke birta keme alam abang neli Matthew ketok abirta keme, atheke angdengpi 5 angdengso 1 pen 12 alamsi ke-endam. Labangso angdeng along Matthew ilitum aphan Hemphu Jisu Christ rat atum aphan kethan alam. Lapen alangli kethan alam ke lapuson lo, komat atumsi sining arat kedodun longpo ma, komat atumsi arnam akanghon akangjinso kachomat longpo ma pu alam. Anke ilitum Bible kangthir porhilo tangte ilitum theklongpo, la angdengpi 5 angdengso 1 pen 12 alam along pulo tangte lake hirjume kelong meme atum komat atum lo pu alam lo. Bisar alam. Angdengso 2 along lapusonsi kipu. Alangli lam kethan pangchengsi pulo, akarjong keduk atum ke hirjume kelong meme atum lo, pima sining arat ke alanglitum aphan lo. Jo lapusonsi ilitum porhilo tangte ason ason do. Lapen lahei a-ot keme kachepedo atumsi arnam akanghon akangjinso kelong pu alam ilitum aphan nangkethan. Lasi mo kecheng ahut ilitum chethanlo. Ha sining arnam along kedodun longbom atum ta dolo pu. Do ta do-olo. Lahei atum ke pudamlo tangte, la Hemphu Jisu Christ komat atumsi sining kedodun longji ma pu kethan alam ateng kedo kethak atum lo. Dak pirthe athak alanglitum mekri meklang lo mene lo. Alanglitum aning ke-oi nangkok ahut dolo mene lo. Kesung ason ason chechak nanglo mene lo. Bonseta alanglitum arnam aphan o-e. Jo lapusonsi alanglitum arnam pen isipet kedoji aphan kaiketa bor-ilo. Lapuson atumsi pini arni ha sining dodun longlo. Ilitum kadokave aphan ta Hemphu ke arni arni ta nanghanglo. Vangnon. Anghor kardik atum neli along vangnon. Neli nanglitum anghor nangparjangpo. Jo lasonlo. Lasi ilitum mekri meklang ahut punon, kecho mo avedet, kejun mo avedet ahut punon, arnam along dam nangpo. Hi-i asat nangkelang ahut ta arnam along katsi ilitum chepachong dam nangpo. Lapusonsi ilitum klem nangji. Anke mo arnisi arni ilitum arnam along dodun longpo, thakdun longpo. Arnam monit atum aphan kapereng verji aphansi kithip puta ilitum ning chibi-e nangji. Neliphan nangkithip thap kali, nanglitum aphan arnam nangkithip thap kali. Athe kedosi nangkithip. Lapen athe ke lalo, alangli ilitum pen adak atur kachepitheji pu. Lapen ilitum aphan mo arnisi arni ha sining ekapedodun longji pu aphansi ikithip. Don atum, monit pudamlo tangte, lapen matha parsik damlo tangte, kereng verji aphansi ilitum kabor-i. Kithi lot pen kevir detji aphan ke bangjok ta mathathe. Ilitum monit atum akai along kithi do, emahang kethek do. Emahang kethek ke kai kechenglo, kithi ke dak pirthe akai kejutlo. Bonseta lapu le ilitum monit atum akai kejutdet ke kali. Ilitum kereng aboron si kachelar chot. Non le ilitum pirthe athak kerengver asonsi, mo ilitum thilo tangte, kai kimi rengthupo. Ingki ingket atum le kachekarlu pen abang kachepimi thu ason, jakong kimi kachepelong thu ason si ilitum ta kithi ke pudamlo tangte kachekarlu akam chot. Chekarludetlo tangte ilitum pipli manpo, ingjar thekpo. Kipudamji pu ke lalo, ilitum kedo kethak lapen kereng aboron ilitum chelarpo. Ekai ke jutkok ke. Kithi ilitum aphan ekai epijutkok ke. Kai kimi kerengji aphansi ilitum kithi don atum. Kai kimi kerengji aphansi ilitum kithi. Pudamlo tangte, kithi kejang ke sining anghap ekangpupiji asabilo. Jo, lapuson. Lasi ning chethe lonang. Catholic mondoli, kithitang atum aphan tengne pu alam mo kecheng ahut ta neli nanglitum aphan nangthanlo. Kalang, ilitum tengne, alanglitum aphan arnivang kuru kulak atum karkli kangthir ahut ning chibipon, arnam ardom pipon. Catholic mondoli kekroi alam mo neli nanglitum aphan nangthan longlo. Kereng-et lang lapen kithitang atum angbong kachepho do. Lasi ilitum kithitang atum aphan, ilitum ahem asangho atum non, erong berong thak atum non, ba komatne jirpi jirpo atum non, donrap atum aphan non, ilitum tengne nangne. Ilitum aphrang dak pirthe kedo rapet bomlang ahut asonsi pini arni ta alanglitum pen chingki nangji, chethan nangji, arnam chardom pi seroi nangji. Lapen ilitum kethek kere akitap pen alam ta mo lo, so ilitum chethanlo, kalanglo. Ahokpet atumsi sining dodun longji. Lake kachorei alam kalilo, lam peipei ta kalilo, ahok alamlo. Atheke arnam ke kangthir par abang pinak. Lasi neli along jongsi kopine akangthirthe ason dokok pulo tangte, neli arnam along do masi dodunno dakpo, chetonte chi-i-elo. Lasi ilitum ta kachepangthirji aphan ke arni arni ta bor-i hur lonang. Lapen kapeklang akitap along alam ta mo ilitum chethanlo, non kirip-iji aphan neli lapusonsi pudampo. Sining kimi lapen pirthe kimi, kithip thumi abang ke anut kaprek kalilo, arnam amethang mamatlo. Lake pirthe akai jutsi puthot akai, atheke kai ke kerengverji akai kecheng adimlo, kai ke kedo longverji adim, kedodun long kapangcheng akamlo don atum. Sining kimi kethip, pirthe kimi kethip puke. Anke komat atumsi ha sining rengme rengdok along kedodun longpo ma pu alam mohet Hemphu Jisu Christ ilitum aphan la alangli ketok, atheke Matthew ketok, birta keme angdengpi pho angdengso isi pen krehini along ilitum alam longdam-etlo. Haladak komat atumsi karengme kelongji ma, komat atumsi sining arat angbong kedodun longji ma pu alam chethanlo. Akenangsot ke lalo, chipibi thek nangji, Arnam aphan kroi thek nangji, Arnam aphan ning chethe thek nangji. Lapen Arnam ilitum aphan nangkapeklem toi akam, atheke kanghon kangjinso akam ilitum thek an pen un an pen klem nangji, dam nangji. Lapuson le ilitum ekai chepejanglo tangte, mo ahut nangketang ahut, ilitum emek kichi nang ji ahut nangkele lo pulo tangte ilitum ning si arongpo, atheke Arnam along dodun longpo, thakdun longpo, jo lapuson. Lapen ladak ilitum ithe alam ning chibilo nang, e-ot edur chepeme nangji. Hemphu nanglitum chepechoklim non. Po Arnam le kechoklim ason nanglitum ta chepechoklim non pusi nangkipu. Lasi kachepechoklimji aphan por-ilo nang, kirsanlo nang, Hemphu Jisu Khristo, Hemphu ilitum aphan nangrapji, nangtoji. Lapen pini arni don atum, ilitum angbong pen karlitang atum aphan ning kachibidam pen Arnam ardom pilo nang, Arnam arni akanghon akangjinso hang pilo nang. Jisu Khristo aphan ro nang.